Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt akini n wass-akini n larebɛa, 8 décembre 2021, anda s lferḥ d ameqqran ad wen-d-awiɣ yiwet tḥawact isallen, wa d-awiɣ awal ɣef lhedra i yeqwan ɣef l'ouverture du capital, ad d-sfehmeɣ amek i tt-nettwali nekkni, d acu i d l'ouverture du capital, ad t-id-nessefhem, axaṭer llan kra i iɣelṭen di temsalt-akini. Qqimet yid-neɣ ad d-nawi isallen, umbeɛd ad nehder tamsalt-akini n l'ouverture du capital, anda diɣenni kunwi tzemrem ad d-tessiwlem mbeɛd, mačči tura, ad d-nuɣal ɣef tedwilt am takini, anda ad yili le micro ouvert, anda tzemrem ad thedrem ɣef lkapital, ad nemsefham mliḥ ɣef l'ouverture du capital, amek i tettwalim kunwi, d acu i d lfayda-s, amek i tettwalim ula d kunwi. Ihi qqimet-d yid-neɣ ad d-nebdut s isallen, qqimet-d yid-neɣ. Ad nebdut s terbaɛt taɣelnawt i neǧǧa iḍelli, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, taggara Imaṣriyen ssawḍen wwin-d iswi anda xedmen match nul. D iswi i d-wwin s upenalti, penalti i contestin, yeɛni lḥaqiqa Izdariyen, imi nnan-ak uqbel ad issifli apenalti, ilaq ad issifli belli yeffeɣ ddabex ar berra n unnar, imi uqbel ad t-id-issali yiwen umyurar n Maṣer. Voilà. Donc, tfuk temlilit, yiwen yiswi ɣer yiwen, anda Imaṣriyen ferḥen mliḥ s lmatch nul akini, zdat terbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer, teqqel ma win am nutni, am Burkina Faso, i ticki ara xedmen match nul d Lezzayer, ferḥen am ticki d turebḥin i rebḥen. Twalam ɣer wanda tessawaḍ ticki yella niveau yuli s waṭas. Donc, voilà, waki i nezmer ad t-id-nini. Donc, tarbaɛt taɣelnawt les locaux, akka am tin Ǧamal Belmadi diɣenni, d tirebbuyaɛ i yessexlaɛen, i ttagadent trebbuyaɛ nniḍen. Ncallah ad tkemmel akkagi, d tamurt-nneɣ, bien sûr, i irebḥen ɣef wayakini. Ad d-nini kan tura, malheureusement neɣ heureusement, tamurt-nneɣ, neɣ tarbaɛt taɣelnawt n akkin les locaux, ula d nettat tɛedda ɣer le tour i d-itteddun, d acu ad turar ass n ssebt ɣef 8 deg yiḍ, nettat akked terbaɛt Lmerruk, d yiwet n temlilit anda ur umineɣ ara ad awen-d-xedmeɣ srid, ay axaṭer ilaq ad tt-nwali. C'est un grand match qui s'annonce, neḍmeɛ kan les arbitres ur ssefsaden ara taswiɛt. Nettkemmil. Ad nuɣal tura ɣer dakini, ɣer terbaɛt n yilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. Ad nuɣal ar dak ar Tizi Wezzu, akka tettwalim ɣer deffir-i d lmeɣreb, tura iɛedda lmeɣreb, l'émission elle est enregistrée. Donc, ad d-nawi d acu aɣbel ameqqran i d-yellan ass-akini, meɛna uqbel aya, ad d-nawi yiwen wawal ɣef le confinement, aḥjab i teḥjeb terbaɛt n la JSK dihina di Zeralda, les Sables d'Or, yiwen usensi dina, u tkemmel leqdic-ines deg unnar n Ɛin Benyan, anda wid, ladɣa wid d-yekkan i temlilit-nni, anda rzan ɣer tmurt n Eswatini neɣ Swaziland, anda i d-xedmen, akken teẓram, match nul. Donc, uɣalen-d syina, umbeɛd confiné. Le confinement yettkemmil alamma d azekka tameddit ara sen-serrḥen ad d-rzun ɣer daki, ɣer Tizi Wezzu, ad yili xedmen les tests PCR, xedmen-ten, le résultat ad d-yeffeɣ normalement ass-akini. Ar tura mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib di la page n JSK. La page n JSK teḥbes kan ɣer temsalt-nni n yiḍ-nni n ccṛeɛ, ur d-yeffiɣ ara kra ass-akini, armi d 6, akken d-nwala dakini, ur d-yeffiɣ ara kra d ajdid sɣur terbaɛt n la JSK, ur d-wwin awal ɣef walu, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, imi ahat ttheggin bac ad d-uɣalen ɣer dakini, ɣer Tizi Wezzu. D acu kan, aɣbel tura diɣenni d timlilit tuɣalin gar la JSK akked terbaɛt akini n Eswatini, umi qqaren Royal Leopard. I lweqt ara d-asen, anda ara d-asen, est-ce que ad uraren dakini neɣ xaṭi? Ɣef wayakini yewwi-d awal Mass Ayt Mulud, donc membre du conseil d'administration n la JSK, u netta diɣenni d aselway n CSA, donc d aɛeggal majoritaire di la SSPA. Yewwi-d awal ɣef temlilit akini i d-itteddun deg uɣmis Le Buteur. Yewwi-d awal anda d-yenna nekkni aqla, yenna-d belli tetqelleq la JSK amek ara d-tili temlilit akini, tuɣalin gar la JSK akked Royal Leopard. Akka d-tettwalim dakini awal i d-yewwi di compétition tamezwarut, dɣa di Le Buteur, surfet-iyi, di Le Buteur, ha-t-ah d acu i d-yenna Mass Ayt Mulud, Ǧaɛfer Ayt Mulud, yenna-d, akken teẓram, lmatch akini n tuɣalin d le Royal Leopard, ad t-nurar ass n 23 décembre. D acu kan, ar tura ur neẓra ara anda ara t-nurar, anda ara nurar timlilit akini. Ayakini iqelleq-aɣ s waṭas, yenna-d ur neẓra ara ma yella imḍebbren n tmurt ad qeblen ad tekcem terbaɛt akini n Royal Leopard ar dakini ɣer tmurt n Lezzayer. Yerna yenna-d, akka d-tettwalim dakini, yenna-d nekkni nettmenni akken ur ttneqqilen ara timlilit akini ɣer ḥedd tmura n berrani, axaṭer deg wayen yeɛnan tadrimt, ad yaɛer neɣ impossible bac akkenni ad nqabel timsal. Akka t-id-yenna akkenni, sur le plan financier, ça sera impossible de prendre en charge un tel changement. Yenna-d axaṭer déjà tella la prise en charge le voyage, u diɣenni ilaq d la JSK ara ixellṣen i terbaɛt akini, ad txelleṣ di tmura n berra aneql-ines, yenna-d ayakini yeṣɛeb-aɣ s waṭas, ɣef wayakini ur nebɣi ara, yuɛer-aɣ nekkni di la JSK bac ad nqabel tamsalt akini. Voilà d acu i d-yenna Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud deg uɣmis Le Buteur. Voilà tamsalt ar wanda tewweḍ. Donc, d aɣbel ameqqran i yettrajun la JSK, amek ara t-qablen ɣer zdat. Ncallah ad d-yefru, ncallah ad d-rzun, ad uraren dakini deg unnar umenzu n novembre, akken yettwajerred, axaṭer on imagine ad truḥ terbaɛt n la JSK, ad turar, ad s-nini Maṣer neɣ ḥedd tmura nniḍen, ad turar d yiwet terbaɛt i d-yerzan i tama-yakini n l'Afrique du Sud, Eswatini neɣ Mozambique, c'est la même région. Donc, imaginons ma yella uḍnen neɣ ayen, diɣen ad d-tuɣal la JSK. Est-ce que s-xedmen, est-ce que diɣen ad as-xedmen, amek i s-qqaren, le confinement, aḥjab nniḍen, aḥjab wis sin? Terwi lḥala ma tkemmel akkagi, axir ad uraren kan dakini deg unnar umenzu n novembre, u ad xedmen les mesures strictes ɣef temsalt-akini. Nettkemmil. Mbeɛd imi la Ligue de football professionnel teqbel akken timlilit nniqal ara d-yilin ass n ssebt akini gar la JSK akked l'USMA, dihina deg unnar n Ɛumer Ḥemmadi. Ayakini, bien sûr, tḥuss-as d ayen lɛali i la JSK, tettwawexxer temlilit akini ɣer zdat, ur neẓri ara i lweqt, meɛna tura la JSK ad tessiweḍ tesɛa tlata temliliyin, imi ara iɛeddi ass n ssebt ur tetturar ara, ad tesɛu tlata temliliyin en retard terbaɛt n la JSK. Tamezwarut d tin gar-as akked la JS Saoura, ara telɛeb ass n 14 décembre, meɛna ad d-tegri temlilit n Biskra yettwawexxren ass n, donc ass n 3 décembre, d ass wis setta n tilɣuɣa, rnu-yas taki l'USMA. Donc, c'est beaucoup pour la JSK. Ur neẓri amek ara qablen timsal akini. Les trop de matchs en retard, mbeɛd ad d-ɣlint akkit, tilɣuɣa tettazzal, atna d wid iḥercen, atna d ɛeddan d imezwura zdat. La JSK mazal tesɛa ḥaca 4 les points. Ad iḥudd Rebbi, ncallah kan ad d-tuɣal mliḥ. Au moins timliliyin akini ad texdem de bons résultats, ama d les matchs nuls, ama ad terbeḥ, ladɣa win n Biskra ilaq ad terbeḥ dakini, axaṭer ar tura la JSK ur terbiḥ ara timlilit dakini deg unnar umenzu n novembre, wiyiḍ akk i texdem match nul contre, terza ar Lemdeyya texdem-d match nul ulac ar ulac, terza d Sṭif ar dakini texdem yid-s ulac ar ulac, terza ar Nnehd texdem sin yiswiyen ɣer sin, u terza-d Larebɛa ar dakini texdem yid-s yiwen ɣer wayeḍ, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Donc c'est des matchs nuls, tesɛa 4 les points i tesɛa la JSK, alors que le groupe de tête atan yuẓ ar zdat, yessaweḍ ɣer 12 tneqqiḍin, 12, 13 tneqqiḍin ar zdat. Donc la JSK ilaq-as ad d-rattrapi kra deg wayakini. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil. Tura ad d-uɣaleɣ ɣer wawal akini yettezzin acḥal ayakini ɣef l'ouverture du capital. Aṭas i iheddren fell-as. Llan kra imahat ur tefhimen ara akk d acu d lmeɛna-s l'ouverture du capital. Nwan fteḥ kan ad d-kecmen yidrimen u tɛeddi en avant. Netta yesɛa, l'ouverture du capital ileḥḥu s leqwanen. Tamezwarut ilaq ad d-nessefhem belli bac ad tili l'ouverture du capital ilaq ad tili ssebba. Ssebba d acu? Ilaq tarbaɛt neɣ la société, ccarika, la SSPA, la JSK, ilaq les actionnaires-ines ad ttafqen tamezwarut bac ad fetḥen le capital, ma yella-d i snat leḥwayeǧ. Tamezwarut, ma yella walan txuṣṣ aṭas la société, tuḥwaǧ idrimen, ad d-kecmen bac ad tqabel timsal ar zdat. Donc, au lieu ad tefles, ad teḥbes, ad truḥ complètement, donc ad tɣer i les investisseurs ad d-ruḥen, ad d-kkin, ad d-awin idrimen, l'argent frais, akken qqaren. Tagi d tamezwarut. Tella diɣenni les situations anda ma yella tesɛa la société tesɛa un projet ambitieux, ici tezmer tuḥwaǧ idrimen bac ad tebnu centre commercial, ad tebnu aṭas n leḥwayeǧ, isenfaren, ilaq ad tesɛu asenfar qui mérite ad d-kecmen yidrimen, ad d-ssiki les investisseurs nniḍen ad d-kkin yid-s. D acu mi ara xedmen l'ouverture du capital? Ilaq kan ad t-id-nessefhem, aṭas n win i iɣelṭen. Akka am ayen yeɛnan la JSK, ma tfetḥeḍ lkapital yettabaɛ leqwanen, leqwanen-nni, tella une procédure ara tettebɛeḍ. La procédure-nni, aṭas n wid yenwan wid ara d-ikin l'ouverture du capital akini, win d-iɛeddan kan ad yiki. Win d-iɛeddan ad yiki, meḥsub kan akka, akken qqaren akkenni les actions n Burxis. Non, c'est de vrais investissements, anda les investisseurs, mačči kan dakini ɣur-neɣ d Leqbayel kan, ad s-nini, la JSK tettiki dans une république. La république tesɛa leqwanen, leqwanen. Donc, mi ara tfetḥeḍ lkapital, akken ad d-iruḥ yiwen yeṭṭamen raset, ad yiki, ad d-iruḥ wayeḍ di Batna, ad d-iruḥ wayeḍ di Ɣerdaya, ad d-iruḥ wayeḍ di Wehran, wayeḍ di Tlemsan, wayeḍ di Cclef, ad d-ruḥen ad d-ikin i l'ouverture du capital akini. Ḥader ad imdanen nwan ɛni way gar-aneɣ kan dakini, Tizi Wezzu akked Bgayet, ara nefteḥ lkapital, awi-d idrimen, a Dda Muḥ, a Dda Flan, awi-d, ad nefteḥ lkapital, d kenwi kan ad d-ikin. Neɣ xaṭi, l'ouverture du capital elle obéit à des procédures, u les procédures-nni fetḥent pour tout le monde de façon équitable, ama dagi ɣur-neɣ, ama anda nniḍen, win yebɣan ad yinvesti, ad d-iruḥ, ad yiki, ad yettekki deg unnar. Diɣenni, ad d-sfehmeɣ, imi ara d-tili l'ouverture du capital, généralement, les actionnaires, d nutni ay isemḥen s wayenni. U diɣenni, les actionnaires, daymen ad ttqelliben i lfayda-nsen. Les actionnaires yellan tura, kul yiwen yesɛa un nombre d'actions, donc ad yebɣu les actions-nni ad s-id-awint lfayda ar zdat. Ɣef wayakini, ur ttsemmiḥen ara ad d-ikcem yiwen, ad yuɣal majoritaire fell-asen, umbeɛd ad yettṣebbir fell-asen, ad yexdem akken s-yeɛǧeb. En avant, xaṭi. Généralement, ad fetḥen une quantité, ad xedmen leḥsabat, d'ailleurs, ad nehder ɣef leḥsabat akini, bac ad tfetḥeḍ lkapital. Ilaq ad teẓreḍ d acu i teswa la société, ar wanda yewweḍ lkapital-ines, ar wanda tewweḍ l'action-ines. D wamek, mbeɛd ad tfetḥeḍ lkapital, diɣenni ad fetḥen bac ad skecmen idrimen, ad ɛiwnen la société, mačči bac ad tt-zzenzen ad truḥ. Takini tettili-d ticki i teddéclarer faillite, anda dinna tribunal commercial yezmer ad yerju des repreneurs, ma bɣan ad d-awin idrimen, ils vont investir, ad d-awin, donc ad ten-qeyymen, est-ce que zemren i temsalt d wamek ad d-ruḥen, umbeɛd les autres actionnaires, d ayen ifuk ccɣel-nsen, axaṭer c'est des dettes, ad yuɣal win ara d-iruḥen, ad yawi les dettes i d-ǧǧan les actionnaires iɛeddan ɣef la société, ad yečč les dettes, c'est-à-dire ad ixelleṣ les dettes, u ad yinvesti bac ad ikemmel une reprise de la société. Hata amek i tleḥḥu. Mais ma yella les actionnaires bɣan ad qqimen, donc ad fetḥen une quantité d'actions anda ad sɛun toujours une marge de manœuvre, d nutni ara yettḍebbiren s waṭas, ad ttḍebbiren, ad sɛun une main ɣef la société. Voilà l'ouverture du capital. Aṭas i yenwan la manière, llan sliɣ hedren-d ɣef les socios, et cetera. Ur umineɣ ara nekkni tezmer ad d-tili tinna dakini ɣur-neɣ. U diɣenni, di lfayda n la JSK i d-icebba Rebbi, akka di lweqt-akini, belli akka yella le CSA, le CSA, contrairement ar kra i d-yekkaten deg-s, i d-yettuqamen deg-s, le CSA, c'est le garant de la continuité de la société. Xaṭer ma tefles, ar wuɣur ara d-tegri la société, ar wuɣur ara d-tegri la JSK, d-tuɣal ar système des amateurs, le CSA ara iqablen, ma ulac un repreneur ara iḥerrken la société, donc le CSA ara iqablen tilufa. Tis snat, aṭas n wid yeqqaren belli le CSA, il n'est pas commercial, et cetera, acuɣef i d-ittekki i la société, et cetera. Wid ixemmen ɣer lqanun akini ixedmen les SSPA, ẓran ar wanda yetteddu le professionnalisme, kukran, kukran ar wanda ara yeffeɣ le professionnalisme, d ay f-iǧǧan akka le CSA ad d-yekki, ay yernu le CSA, imi ara d-yekki, imi ara d-uɣalent les dividendes, ma terbeḥ la société, mačči d les membres du CSA ara yeččen idrimen-nni. S-nini la SSPA, la JSK, ma terbeḥ idrimen s l'ouverture du capital national, ça veut pas dire ad bḍun idrimen-nni gar-asen. Ad uɣalen les actionnaires ad awin lḥeqq-nsen, ma llant des dividendes ad awin, le CSA ad yawi les dividendes-nni, mačči bac ad yebḍu gar les membres-nsen. Non, c'est pour financer les activités nniḍen i yettilin, les activités sportives nniḍen, s yedrimen-nni i s ara finansin le CSA, le club amateur, les disciplines nniḍen. Donc, aṭas n wid ur yebɣan ara le CSA, ur bɣan ara ad yexisti akk ya, acuɣef? Axaṭer llan kra bɣan ad mḥun le CSA bac la société ad tawin burxis, yeshel-asen akkenni ad srewten akken bɣan. Wagi d ṛṛay-iw, c'est mon point de vue. Akken i analysiɣ, i tebɛeɣ, axaṭer ur fhimeɣ ara acuɣef yettinsistin bac ad mḥun le CSA. Ur fhimeɣ ara acuɣef ur bɣan ara le CSA ad yili avec un terrain, yenna-t-id Azlaf, yenna-yak tura yeswa, c'est un promoteur immobilier, yessen l'immobilier-agi-ni, yenna-d yeswa gar 120 ar 130 melyar. Amek keččini ad as-tbeddleḍ isem i yiger-nni yesɛan dakini, i s-id-yekkan di la société n la JSK? C'est-à-dire, ma tṣubbeḍ de ssuma le terrain-akini, ma tezzenzeḍ ur trebbeḥ ara la JSK, ma tezzenzeḍ ssuma irexsen aṭas. Ssuma tṣubbeḍ-t-id ar 10 milliards, n'importe qui yezmer ad t-yaɣ dakini. Alors que netta, mbeɛd yezmer ad iɛiwed ad t-yezzenz s 120 milliards. C'est pas normal. Enfin, tura, ur neqqaz ara i taluft-akini, aṭas llant leḥwayeǧ i tella lhedra fell-as, temsalt-akini, ad d-nuɣal ɣur-s. Kunwi, inwet-aɣ-id ma yella d acu i twalam di temsalt-akini n l'ouverture du capital, amek i tt-tettwalim? Inwet-aɣ-id, siwlet-aɣ-id, ad ken-nurujistri, ad ken-id-nesɛeddi, akken diɣen ad nexdem tadwilt spéciale ɣef l'ouverture du capital, balak azekka neɣ slazekka, ass n lǧemɛa, ma yebɣa Rebbi, ad nexdmet une émission spéciale sur l'ouverture du capital ɣef 9 n yiḍ d asawen. Ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad d-thedrem ṛṛay-nwen, nekkini fkiɣ-d ṛṛay-iw ass-akini, inwet-aɣ-id d acu i tettwalim di l'ouverture du capital. Donc, ttiɛad ḥader ad tettum, ass n lǧemɛa, ad t-id-ɛiwdeɣ. Ass n lǧemɛa-yakini, ma yebɣa Rebbi, ɣef 9 n yiḍ, ɣef 9 d asawen, ad nexdmet yiwet tedwilt spéciale ɣef l'ouverture du capital, anda tzemrem ad d-tessiwlem anda ma tellam, wa ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef l'ouverture du capital-agi, amek i tettwalim, est-ce que i lfayda n la JSK, est-ce que i lfayda n yimdanen neɣ les investisseurs, amek i tettwalim, ad d-tessiwlem dima s ttawil n Viber à 07 72 13 88 88. Ur tettut ara ihi, ttiɛad yid-wen ass n lǧemɛa ad d-nuɣal ɣer temsalt-akini, l'ouverture du capital. Tanemmirt. Akka tettwalim d ṭṭlam ɣef temdint n Tizi Wezzu, aql-aɣ d ass 8 décembre, ad ɛiwdeɣ ad t-id-smektiɣ. Tura ad ken-awiɣ s kra n ttṣawar akked kra isallen sya u sya, nniɣ-as ad ten-id-nawi, tamezwarut ɣef le Covid, i t-id-nettawi mkul ass bac akkenni ad tḥadrem iman-nwen. Gar yiḍelli d wass-a, akka tettwalim, yennerna waṭṭan akkin-is, 188 yemdanen i yuḍnen, 166 ḥlan, ffɣen di sbiṭarat, 19 atna en réanimation, lmeɛna-s lḥala-nsen teṣɛeb, u tmanya wwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ccfa s lɛejlan i wid yewwḍen leɛfu Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ḥellu s lɛejlan i wid i yuḍnen, mazal-iten di sbiṭarat, voilà, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan n wid yewwḍen leɛfu Rebbi, akka tettwalim, tmanya, xemsa, setta i ttawḍen leɛfu Rebbi deg wass ar wayeḍ dakini di tmurt n Lezzayer. Nettkemmil. Surfet-iyi. Tamurt n Leqbayel tecbeḥ, tecbeḥ, bien sûr, aṭas n wid i d-irezzun bac ad tt-walin. Nwala un reportage yeffeɣ-d iḍelli di tilivizyu taɣelnawt, anda akka d-yettbin dakini d tulawin, lxalat, des femmes d'ambassadeurs i d-yerzan ɣer dakini, ɣer tudrin dakini di tmurt n Leqbayel, bac ad d-ẓurent, ad walint ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, anda newwi-yawen-id ttṣawer déjà ɣef wayakini, ad nwalit dɣa tteswira-yaki i d-yeffɣen ass-akini di Facebook, d tama n Faldan, Faldan akka tettwalim dakini, ǧiha Buxbu, tecbeḥ mliḥ, tecbeḥ, tecbeḥ mačči d kra taddart-akini n Faldan. Ad nwali dakini diɣenni taxlijt At Ɛettu, di tama Iferḥunen, tama n Uẓru n Ṭhur, akka tettwalim dihna idurar yewten s wedfel, tecbeḥ diɣenni s waṭas akka tettwalim. Dakini, di tteswira-yakini nniḍen, dima di tmurt n Leqbayel, dakini Mectras, normalement, tecbeḥ diɣenni, muqlet kan ccbaḥa n tmurt n Leqbayel ɣer wanda tessaweḍ. Ma dakini, wakini d Ǧerǧer, akka d-tettwalim, d Ǧerǧer icebḥen mačči d kra diɣenni. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ass-akini ɣef tmurt n Lezzayer, ɣef tmurt n Leqbayel, dakini amek i tecbeḥ tmurt n Leqbayel. Llant kra les images diɣenni, bɣiɣ ad d-awiɣ snat les images, tamezwarut d takini i d-yeffɣen, nwala des images, c'est inhabituel, mais quand même, nenna-yas ad nehder fell-as, d aɣlif ilemẓiyen d waddal i d-tettwalim akka dakini, ileḥḥu netta, ileḥḥu deg ubrid weḥd-s am netta am yimdanen. C'est exceptionnel nekni ɣur-neɣ dakini di tmurt n Lezzayer, timura nniḍen ttruḥun s uvilu, ttruḥun, mais nekni, c'est la première fois i nwala l'image-akini, nwala, ɛla kulli ḥal, il y a toujours abɛaḍ la sécurité, ilemẓi-nni i d-yettabaɛen deffir, yettɛassa fell-as, c'est normal, c'est tout à fait normal. Même à l'étranger, ad yeffeɣ akka uɣlif ad ilḥu, il y a toujours une surveillance discrète policière, mais netta ad ilḥu am netta am yimdanen, normal. Nekkni ffɣent-d ṣṣawra-kini, c'est nouveau, d lɛali, ilaq ad kemmlen akkagi, d lɛali, ad lḥun f uḍar iɣlifen, imḍebbren, les wali d wiyiḍ, ilaq ad lḥun akkagi bac ad qerben, ad ẓren iɣeblan n ccɛeb, am degger deg iberdan. Diɣen ad walin ticki le trottoir yeqqers, yezmer ad ak-id-iḍegger aman, yezmer ad k-id-iwet s waman, ad k-id-issemsex ssebbaḍ-ik d userwal-ik. Donc, d lɛali, c'est une bonne chose. Mass Sebgag i d-tettwalim akka dagi, ministre de la Jeunesse et des Sports, ileḥḥu dans la foule, akka i t-id-nenna. Nwala une vidéo i d-yeffɣen di Facebook, nwala, c'est quelque chose d'inhabituel di tmurt-nneɣ, mais c'est déjà ça. Ben, bien sûr, ur nessaweḍ ara peut-être le niveau-nni n winna le Canada, Trudeau, teɣli-yas lqahwa ar lqaɛa, Justin Trudeau, neɣ amek i s-qqaren, umbeɛd imseḥ-itt-id d netta. Ben, ncallah, d ass-is, nekkni, il faut du temps, hein, ilaq ad teẓrem belli la démocratie akkit, mačči deg yiwen wass i d-tuli di Fransa, di Marikan, hein, tuli-d mbeɛd imi d-llant lgirrat, des guerres civiles, wta d wta, il a fallu du temps, c'est des siècles, bac ssawḍen le niveau-yakini, u tiswiɛin, le niveau-yakini ssulin-t ɣef yiɛrar-nneɣ, yenna-yas ur tertaḥeḍ alammi ɛetben wiyiḍ. Akka i s-iɣenna Lewnis Ayt Mengellat, Allah iḍekru belxir, ad t-id-iḍekker Rebbi di lxir. Donc, c'est déjà un bon début. Ad fakeɣ diɣenni, ad d-rnuɣ takini, l'image-akini, yiwen i d-yefkan une idée. Yefka-d une idée, amer les commerçants, amer ad ten-id-yehdu Rebbi. Nniɣ-t-id akka s lmeɛna, amer ad ten-id-yehdu Rebbi, ad xedmen l'idée-akini i d-tettwalim dakini, anda yella, amek i s-qqaren, ad ttaǧǧan un cajot vide, ad t-réservin, voilà, un cajot vide, imi ara d-taɣeḍ ifelfel, ad d-taɣeḍ ṭumaṭic, ad d-taɣeḍ, ur ẓriɣ ara, n'importe quoi, ad txeyyreḍ kac ḥaǧa, ad tt-tḍeggreḍ ɣer daxel-inna. C'est tout. Umbeɛd wid yelluẓen zemren ad d-refden, u ad awin dinna. D acu, bien sûr, mačči win d-iruḥen kan ad yerfed, ilaq ad ten-yissin ukummerṣu, wid ixuṣṣen, ad sen-ifek ciṭuḥ deg wayen ara d-jemɛen deg ukaju-nni, i wid ixuṣṣen. Bien sûr, akummerṣu ilaq ad izzenz, ad yerbeḥ, c'est normal, ilaq ad izzenz sselɛa-s d tamezwarut, mi d acu, le cajot-nni ma yeččur, wid ixuṣṣen ad d-ruḥen, ad awin ciṭuḥ, da d ṭumaṭic, da d ifelfel, da d lluban, da d claḍa, wid ara yettaɣen, ad yexẓer akaju-nni, ad iruḥ, ad isers ṭumaṭic, ad isers kac ḥaǧa, ciṭuḥ, ad iḍegger taṭumaṭict, ma ḍegger yiwen ad iḍegger taṭumaṭict, wa ad iḍegger tifelfelt, wa akka, ad ilin deux, trois cajots akkagi i wid ixuṣṣen. D lɛali, c'est une idée, walaɣ-tt si internet, di Facebook, fkan-tt, c'est une idée akkagi, nniɣ-as d lɛali ad nehder fell-as. Voilà, pratiquement d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Dakini, ad ken-ǧǧeɣ ciṭuḥ n tteswira-yakini akked lmuziga, anda akka d-tettwalim, c'est une photo, xedmen-tt-id, c'est pas une photo, c'est un dessin, un dessin, llan deg-s 13 lewḥuc, neɣ amek ara s-, mačči lewḥuc, llan ula d des insectes, neɣ deg-s yella même lḥut, llan 13. Ma tzemrem ad ten-id-tafem. Ha-t-an waliwet-tt, ad ken-ǧǧeɣ ciṭuḥ, waḥed une minute, s lmuziga. akka, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ n wass-akini, qui est enregistrée, bac kan ad tettwalim, newwi-d l'essentiel, newwi-d ɣef l'ouverture du capital. Mazal ad nuɣal ɣer l'ouverture du capital-agi, akka wen-nniɣ ass n lǧemɛa deg yiḍ ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad d-tikim. Donc, s wayakini, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di xir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, kul ma yella kra lexbar d ajdid, bien sûr, ad t-id-nawi, qqimet-d yid-neɣ kul ma ara d-nili ɣef 9, alamma neɛya, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.